Modulasetulo wa komiti ya dihlodileng Moeketsi Motshwane o re ba fumane hore morero wa habelo bothabothe o emetseng ka lebaka la mokontraka ya nkileng maipiletso ka morao le lekala le mo behelle ka thoko. Ha hona le seo ba sa utlwisisaneng ka sona. Mme wena momamedi re tla ke re tlotla re qoqa jwalo le monghadi Moeketsi Motshwane e le modulasetulo wa komiti eo ya dihlodileng. Moahi wa Bobatsi ha Moeketsane Mokgohlong o re o tsielehile hore na a lefelle dikgomo tsa hae tse maburung ka eng hoja e ne e le tsona tse mo phedisang. Re tla ke re tlo kgokgohanya puo jwalo le mme Mmare Thabile Dithakong. Ho tloha moo wena momamedi taba e nngwe hape eo ka e lebellang ke hore monghadi Thabiso Lekitla o kopile ho ya nka koto hodima tshitshinyo ya hae ka lekgotleng la setjhaba e qholotsang paramente ho fuputsa ka botebo mafu a barwetsana ba babedi ba timelletseng kwetlisong ya mathomo ya sesole sa naha ena. Mme re tla kgokgohanya puo jwalo le monghadi Thabiso Lekitla. Tsena le tse ding ke tseo ka di lebellang ka hare ho lenaneo la rona kajeno, mme dula le rona re hle re mathe ka lebelo, re hle re bone hore na re kgutla re se re tshwere moeti wa rona wa pele ka tsela ya mofuta ofe. Africa FM ke pipala tso e bela mmuso ke lekgolo ha re le bangata e makgolo Sesotho lona ka nepo ha ntse le re batho ba tene ba sena gobane sona se puo se taba le letsholo e tlo bua ka sena seo sela jwalo ke Africa FM na ntate ke go botsa ka jwalo le se ka mabitso a marema ka bona e ka ditoropo ipapisele mo Afrika hona jwang Mamedi wa putsalatso ya mo Afrika ke khutla jwalo metsotso e le 23 re ya ho reng ya botshelela ke se ke mathile ka lebelo kwana maleng sentse rena le monghadi Moeketsi Motshwane ke modula setulo wa komiti ya dihlodileng parlamenteng ya Lesotho. Tate Motshwane ra wa moela putsalatsong ya mo Afrika ho seng hona lenanong la Rentsha Lephola. Ntate komiti e bile habelwa bothabothe maobane ebe e fumane dife ho fihleng hwa yona mo habelo moving to Bello Power Station. Poland, that's why I don't know how I see a man how the Kalala is. The Yahava in the Borna. The Larabi, my mom upon Draga and I'm just to be so I need to go now and I'm so that I come up over here, then shall I don't that in once and a so you start 2025, 2026. Rather, the project in your have a lot of develop go on I balance the Hakai. Never for money, I see the jewel on that to Amy. Kwa sila masifiki sa chere to fikiri tumona magaling natin hospital dito. Ili na maraka oras na namuno po. Mukontra ka kita ceketi silita. Bagi sibu fikiri atara abel bati. Itu cuma secara tu cuma muno tadi. In Palahau, the Hunter. The Badaki, Nimpa, Teddy, for the Jaro, Hota, Dog, and Gallica, Liverpool, and
le mo kontraka le lekana ba fana le mosebetsi mo jwale ka ditaba tsa bona se di le ka makgotleng empa di batla go tate ke tle ke re pele go ka fihla ka makgotleng ka bone go batlile gona go mo ile ga etsagala jang go tloga qalong ya ditaba re ithutile ntate go lekala le bile le bofokodi bo bogolo tshebetsong ya bona le mokontraka le ga e le gore kgetho eo re entseng ke ya go ba ke ba re fe ditokomane tseo go bonalang ba ne ba di sebedisa le mokgwa wa puisano go tloga go fananeng mosebetsi go fitlheletsa ana jwale tjenana ga lekala le se leng ka qeta gore le ntse mokontraka le mobelle ka toro mosebetsi le ngwana teng ya kwa ka ga ke bua le wena tjenana na ka mora ketelo ya lona kapa boithuto bo ba lona le komiti le na le tshutshumetso e itseng hore morero o ka phethelwa re sa kenane le tsele tse sendile ka makgotleng tshutshumetso e hloka gore mosebetsi o tswele pele o fele ke manto no bua ka nna tse tle tso wa ba hanto no re na tshutshumetso e tang hore be mosebetsi wa mo wa fela kapo gore ke batla utlwa hore na ka mora boithuto ba lona le komiti na le ka ba le tshutshumetso e itseng ho bona hore mosebetsi wa phethelwa kapa le se le hlile le beile tsohle makgotleng jwalo ka rona le tse dintse ka hara makgotla ntate re na le tshutshumetso e kgolo haholo tabeng e gore le komiti ntate re abetse projeke eno tšhelete le go ka executive mme ditaba tsotlhe ka go fela tseo re di kopileng gore ba tle ba re fe tsona e le molemong wa gore jale re tle re tseba go hlakelwa gona bothata bo bile kae lebelelo e kgolo gore pele komiti ra golle bothata bono ga e le tsena tsa makgotla lona a tla sebetsa ditaba tsa gona ba di ragolle mme le gona jwalo ka re dipeletseng dintse re dipeletse samane ditaba tsa makgotla ka pele ntate re go sebetsa ka thata gore re bone go mosebetsi o ne o tswela pele mme wa fela molemong wa setšhaba sa Basotho tatwana hoja ebe ha o ka ba hoaisana makgotleng ha le sheba le bona ka morero o ka bo phethetswe ka nako e go tloa nako e go ba bilweng ditšhelete o fihlela hona jwale ka nnete ntate ga re sheba ditaba le ha e le gore tse ding tsa dintho ga di so di matsong a rona jalo ka re tshware ke re fuwe ditokomane tse tla re bodisa ditaba tsena ka botlalo yanda empa motho ha o sheba ditaba wa bona gore ke be ba setšhaba sa Basotho ntate se sentse se matha mabaleng ana go latela ka mokgwa o di ba ga fuwa ka teng ga bane re ya ba ditšhelete tsa selemo sena se godile ke be ba setšhaba sa Basotho ntate mohlomong se se matha ka go mabalano e le tshebetso ntate mosebetsi o no a bofesa kajeno le ba o kae he ntate Mtswane ntate Mtswane mamedi ha ke tsebe na ho etsahetse jwang mona re se re sa utlwane wena mo mamedi wa Putsalatso ya Afrika mamedi metsotso ya rona e le shome le metso e tsheletseng fela re ya ho reng ya botshelela re qetele re tsebe hore re fetele pele ha ke tsebe hore na ebe ke taba ya marangrang kapa ebe ho etsahala jwang ke utlwa re se re sa utlwane wena mo mamedi wa Putsalatso ya Afrika empa he ha re ne re se re otlile boholo e ne se ile hore fela re utlwa hore na ebe ka jeno komiti e tsela pele ka mosebetsi kwano maseru kapa e fetela pejana wena mo mamedi wa Putsalatso ya Afrika Ntate Mtswane o gawile mane mane re utlwa hore na ka jeno le ba ho kae le komiti ka je polena re mogotlo ntate re tlile ka mona projekeng ena ya mpodihadi
mme re tlo tsamaya ka ditlanta tsotlhe tsa yona ntate tsatsing lena ke a kgola re tsatsing la ho sasa le teng re tlo etse le taba yona ya ho sheba hore na mosebetsi o so le hakae ntate ka mora hore ye fitlha selemong sena hape sona sena sa ditjhelete ntate wa na mo le potoloang haholo ka mo ka pudihadi ho na le mo le tla kopana le setjhaba kapa ke taba ya ho hlahloba fela morero oo ya le tseba hore le be le tlaleho e hlakileng hore na morero so le hakae ntate ka nnete re tlo kopana le setjhaba re tlo kopana le bakgethitso le batho ba tshebetso ntate le boemedi ba setereke sena sa mokgotlong ba tla be ba le teng empa e ka nnete setjhaba sona ha ona mo re tlo kopana le sona ntate ke yona ho hlahloba mosebetsi fela hona e ka ba ke se re le hakae re le naha Lesotho ho fihleletsana ka Adamsane re lebohile haholo ntate le ka moso re tla utlwa ha se le kgutlile mokgotlong hore na ebe le fumane dife ntate Mamedi wa putsalatso ya mo Afrika yeo he ke monghadi mo eketsi motshwane ke modula setulo wa komiti ya dihlodilweng parlamenteng ya Lesotho mme o re file tsona ka mo a re fileng ka teng o di utlwile he e reketswe le mona re tseba ho nka ntlha e nngwe ke bile ho re ke lona ese mona bole ke wetsa la tloka tsona mo jana go ngwana ka a go bone khobo ya ngwana nona e hudile ha ka ebe o gwetse ka engeketeng le mamela o bapatsa le mo Africa FM sena ke sona fela se le mo ya se sebeletsang mo akofisa merero ya naha ntlafatso le ho matlafatsa puso e ntle ya setjhaba ka setjhaba ka le ba bizitse le lentswe la modimo ka nako tsohle wena mo Africa FM ebile ena le boebedi diterekeng tsohle tsa Lesotho metse le metsaneng wena ba batla mo Africa FM mona ke go sa jalo re mo eno ke rege sekolo mo ga ka ba boitshudi ba ha wena ke ba fumana ba letsa tsa dinomoro tsa 27640000 ka dinako tsohle Africa FM siale moya sa setjhaba ka setjhaba Mamedi wa putsalatso ya mo Afrika ke khutla jalo metsotso e le 13 re ya ho reng ya botshelela re hatela pele re nka ntlha e nngwe wena mo mamedi wa sena sa ditshebeletso le bosebeletsi ba setjhaba mai wa bobatsi ha mo eketsane mokgotlong o re o tsielehile hore na o lefella dikgomo tsa hae tse maburung ka eng hoja ene e le tsona tse mo phidisang kwana male sentse rena le mme Marethabile Dithakong Mema re thabile rao amohela phutsalatsong ya mo Afrika ho sengona lenanong la re ntsha lephola. Ha re ke re qala ditaba tsa rona mona mme ho rena diphoofolo tse di ile tsa utsuaneng. Dikgomo tsena di utsuwe ka la bobedi la thu la kgwedi ya bobedi selemong sona sena motebong o nokeng ha moeketsane ntate la bobedi la kgwedi ya borobedi ntate di le motebong ntate ke dikgomo tse kae ka palo tse re buang ka tsona mo ke dikgomo tse pedi ntate di ile tsa fumaneha ka mora nako e kae mme di fumaneha ho kae ka la 16 kgoding yona eo ya borobedi ke ha ho utlwahala di fihlile kwa ntate ntate ya ba lenka mehato efe re ntse re sebetsa le bontate ba tshireletso seterekeng se kwano mokgotlong ga ba fa ditaba tse jwalo tse re fumanang hore na dikgomo tseo di hokae mme sepolesa sa habo rona se ile sa etsa ditokiso tsa hore dikgomo tse jwalo di lo latuwa kwa mme aba ho fumaneha hore dikoloi tsa bona di na le bothata ba trailera dintho tse jwalo re la ga di fuputsa go fihlela re di fumana le di-trailera tse ka hirwang ha re se re fumane di-trailera tseo tse hirwang ke moo ho ileng hwa bontshahala ho thwe ho qomme lefu la tlhako le molomo jwale diphoofolo tse jwalo di keke tsa lokollwa motho momamedi a ka lakatsa ho tseba hore na ne se le
hirile di se di ile kapa trailer tse di ne di soka di tshela le borokgo fela le tla fumana hore le fule le se le qhomme di-trailer tse nanang di ne di so tshele le borokgo ntate e ne le hona ho ntso ho beuwe letsatsi la hore re go tsamauwe e ne ke le betse na e ne le la bokae fela ho no beuwe letsatsi la bone le ha ke le betse na e ne le dikae kgweding go ba tsamauwe ke mo mo buang ka le fula tlhako le molong ha le se le qhomme ya ba le bolellwa hore le lokela le tseka le fele galo ya ba re bolellwa hore diphoofolo tse jwalo di se di tla ba seketeng se ke lebetse nna ke go ka ele sugana jwale go thwe ke sekete se hiritswang ntate se feletse gana mo bo fitlhela jwale nako e ntse ya re ntse re sebetsa le sepolesa seo sa bo rona sa Mokothong le mahokela a bo rona le mmuso ka nnete re ntse re tea kalala ya hore ga ehlile ga re tlo di lokolle jwale nakong ena ya hana jwale dibekeng tse pedi tse fetileng ke ha ho bua ka hore dikgomo tse jwalo di iswa fantising mme ke ka hona re ntseng re hwetse dieta le ha jwale hore re fumantshwa thuso ke mmuso le bohle ba ka kgonang hore thusa hore na dikgomo tse jwalo di ka lokollwa jwang moo hobane ha re so batle ha di ya fantising se re di lebeletse ho tla matsong a rona re tela ka dikgomo ho ne ho sena mokgwa wa ho o le ne le ile la dumellana ka ona le sepolesa le mafapha mmuso mokgotlo moo ho rena ha di khutla moo Afrika Borwa ka lebaka la lefulena ebe di ka kwallwa ho kae ho no ho so hlophiswe taba e jwalo hobane ho lathwe ha hona sebaka se kgethuweng sa ho etsetsa quarantine ya diphoofolo mme rona re le beng ba mohlape jwalo ka re ntse re le ka tsong le patlong ya ona re ne re bile re kopile hore dikgomo tse jwalo di ka lokollelwa e mong wa leloko la habo rona hore di be ho yena ka kwana ntse di le South Africa di emetse ho fihlela lefu leo le tla ya moriting mme re ne re so fumane karabo e nepahetseng ho tswa ho mmuso wa bo rona wa Lesotho hore dikgomo tse jwalo ba ka bua le ba South Africa ga di lokollelwa ga di beya moo o le ne se le fumane moamani le lona a itse a ka boloka diphoofolo tseo ho fihlela lefu lena e ka ba le se le fumanetswe pheko tsa o batlile ka re network ya lahle marangrang a sukudisa ke ne ke le mo ke re na le ne se le fumane moamani hona ka mo ka Afrika Borwa ya neng a tshepisitse hore ka le bolokela diphoofolo tseo ho fihlela lefu le fumanetswe pheko go tloa di-3 tsa kgwedi ya bona e le ntate sa le re ntse re bua ka yona tabeno ya hore yena a ka di lokollelwa sa ba matsong a hae taba e mme e bakile boima bo bokae ho lelapa ka nnete re boime mo tshabe ya ntate hobane dikgomo tse jwalo di nkuwe e le ha re tla re lebile temo re la ba ga kopa bahaisane hore tlatseletsa mme jwale le bona ba sokola ba jwale wa utlwa re butlile dikgomo tsa bona tse ntseng di lema ba re thusa ka tsona jwale re tlokotsing hana jwale ntse re le tlokotsing go phelwa ka dikgomo re ya ega re ya kopola re sebedisa dikgomo amen ntate ho no hlahella taba e nngwe eo e bileng e neng e ka e beile bo le tswile haholo hobane vale e ne e ka e nngwe ileng ya utsuwa e ne e mere ntate e nononye hlabana eo ihlile e mere ho ye wa bo rona a ntseng a re ha e so tswale fela e bisa haholo tswale letswalo la rona gore di tlo ba tharo mono di nne di rekeletse tšhelete ne sentse re sitwa ho e patala e batlwa ho e lefa ntate ho e lefa le se le lokela ho lefa bokae ke dikete tse 14 le 700 empa jwalo ka ha re na le mohaisane wa rona a ntseng a le ka moo o buile le bona ho no ho itswe e se ka ba dikete tse tsheletseng
beke e ka pelo he fetileng jwale ntse di renta go fitela letsatsing la kajeno ntate. Ha re ke re tle mona ho rena lona le lelapa ha mmuso o ka etsa ditlhopho tsohle tsa hore diphoofolo di kgutla kapa di fumane le na le monyetla wa ho lefa dikete tse se ne lokela ho di lefa. Go jwalo ntate dikete tse jwalo re na le tsona re ne bile re sentse re na le batho ba ka re thusang ba mekgatlo e ikopantseng kwano Mokgotlong gore tlatsetsa gore dikgomo tse jwalo re di lefelle di kgutlela Lesotho. Bothata e le hore hona jwale ke mafapha a mmuso fela hore ba hokahane le ba Afrika Borwa hore diphoofolo tseo di itle. Go jwalo ntate Tau. Maikutlo a ke a fe ha o phethela puisano ya ka le wena? Maikutlo a ka ntate Tau ho Basotho le mmuso wa haetso ke hore re thuswe ke bohle ba ka bang le boithatelo bo botle gore thusa le mmuso go lokisa tsohle tse ba tshwanelang gore dikgomo tse jwalo di khutlele go rona jwalo ka ha e le motato wa rona o re phelang ka ona. Mme re lebohile ho buisana le wena re tshepa le ho dumela hore ba ikarabellang ba ntse ba mametse mme ba utlwa hore na le ka hara boima ba mofuta ofeng. Ke a leboha ntate Tau. Mamedi wa Putsalatso ya Mo-Afrika eo re sa tswa buisana le yena ke mme Mmarethabile Dithakong. Mme wena mo mamedi wa Putsalatso ya Mo-Afrika bothata bona ha bo kamane ka Mokgotlong fela o tla hopola hore le ka bothabothe kamane re ne re ile ra e utlwa taba ena ho amanga manano a rona wena mo mamedi wa Mo-Afrika mme re boetse hape re utlwile ka lekgotleng la setjhaba ha ba parlamente a peka a ne a hlile a ema ka ntlha ya tsamaiso hore jwale ho bonahala mmuso o mometse empa jwale hona le diphoofolo tsa Basotho tse Afrika Borwa tse lokelang ho latwa mme le ka mona ka kolonyama bothata bona re utlwile hore ba boemong bo tshwanang mme mo mamedi tebello e ne le hore ebe maobane ho ya ka ditaba tsa ileng tsa hlaella ka lekgotleng la setjhaba ke hore e ne lokela hore ebe ka mora hore ditho di ke di batla hore mmuso o tswa puo ne lokela ebe maobane ho ile ho ba le puo empa ha ka ba ya ba teng mo ho ne ho lokela hore ke di parlamente ba tla ho hlakela hore na mmuso o re o se o nkile dikgato dife kapa o thusa Basotho bana jwang hore diphoofolo tsa bona di khutlele ka kwano wena mo mamedi wa Putsalatso ya Mo-Afrika. Mme mamedi re tla nne re sa le morao taba ena ho fihlela re fumane ba ikarabellang ho fumana hore na ebe diphoofolo tseo tsa Basotho tse Afrika Borwa jwale mo di kwalletsweng teng e leng sebakeng seo e leng hore di ntse di letsatsi le letsatsi tjhelete e ntse e nyoloha hore na ebe re mmuso o tla qetella o thusane jwang wena mo mamedi ka hopola re le ra buisana jwalo le mo parlamente wa le mokgethwa wa kamane ka Bobatsi bekeng tsa ho feta mo a neng a bontsha hore o se a lekile mekutu yohle empa bele bothata ke polomiti e hlileng e bontshang hore diphoofolo tseno ha di fihla kwano na ebe di tla kwallwa kae. Mamedi metsotso ya rona e mmedi fela pele ho hora ya botshelela ntumelle ke tle ke mathe ka lebelo re potele ka mabenkeleng mme e tle re ha re khutla mo wena mo mamedi wa Putsalatso ya Mo-Afrika re tle re bone hore na nna le wena re tswa ka lefe le khalo. Ebe ha o buika mo Africa FM wa dire ha ga di hlogo tse le di tswa ka o tibisitse ke se go feta di hlogo tse o kile ngwana wa dire mo Africa FM ke Putsalatso e boulelang Basotho ke le kgolo ha re le bangata re makgolo Sesotho lona ka nepo ha ntse le re batho ba tsene ba sena go bana sona se mo puo se taba le lesu o tlo bua ka sena seo se la jwalo le Lesotho ka ubetha baka bogolo ba tsona di le se ka mabitso a marena ka bona e ka ditlhoko ipapisele mo Africa hona jwang o hodise gona
Motho wa Basotho le ma-Afrika Borwa o ntse o potoloha le Iseraele. Basotho ba phelang Natala ba re mmuso o fetole moemedi wa Lesotho KwaZulu-Natal. Sesole sa Lesotho se re ha se nnete hore ho na le motjha ya ngadileng kwetliso ya sesole. Tsena le tse ding imamelle tsona ka botlalo ha hora ya botshelela ina le halofu ho fihlela nako eo ha ebe e tshweu khotso. Motsotso re kopa ho fa monyadi sebaka a ka tlo re jwetsa hore na o la kopana kae le motho wa hae. Bomme le bontate dumela le ka dula fatshe ke hopola ke mona ka ga toropo ya Masehu ka yo so teng le Lesotho ha ne ke kopana le mme mona ke ne ke tshonne ke na le tšhelete ka le ka 10 maluti mme ka ipotsa ka re 10 maluti e banna e be nka mo rekela ice guava nka mo rekela masimpa ka hopola gore ka 10 maluti na nka fumana dijo ke go posa ga jalo ntate Mpha ka jalo 10 maluti ya ka mpha le 32 jwale mantsi bua ka dula fatshe ka diletsa Reka M10 ka 10 maluti o fumane metsotso e 32 ho reka letsetsa star 221#. Vodacom, Lesotho's best network. Mamedi ke se ke mathile ka lebelo ke se ke le ka hare ho di ofisi tsa bolepi Lesotho kwano mme mohaleng sentse rena le monghadi re Thabile Mpahama wena mo mamedi wa phutsalatso ya mo Afrika e re re utlwa hore na ebe ka jeno re ka lebella dife Ntate Mpahama ra wa moela lenano la rentsha le phola ka jeno ntate ebe Basotho ba ka tswa ka matumba pere ka tsela mofuta ofeng Salwa ntate saluta utropa good medication ntate ke medise le momamedi tsala tsenge Afrika ntate tshotse le Basotho ka ka tsetso se se ngala bobedi ntate kgetsoha le hodimo le kwaetse bogolo ba dibaka ha o lo ba ke ntse ka bophima hona ba ka tseng tsa Masego be re ya matse ka tsana le tshiti empa di ba ke ntse di magu a fokola le ha o le jwalo go phodile se bona ka moya o fukang o le bobebe isa ba mahareng go hlaha le go ya bophiri a re sheba halentse le phahama o ka lebella hore le hodimo le tle le kwahele ka o kgetha dibaka isa le hle le ka sibathela dibakeng tse ding mme go phola ho isa o ka ba mahareng empa o sala o ntse o bata dibakeng tse ding tse ka maluting ha e le moya o ka lebella ho fuka o le bobebe ho isa o ba mahareng ho hlaha le bo ya bophirima mme ho na le monyetla nda le tsame o se fane ka masimo ya mane le kgolo o pula e tsadileng e ka tsamang le diadima ha morao ka jeng ha re sheba maemo a motjheso re bona ha Masego e ka ba 23 empa Moshashwane e ba 22 Bothapothe le Ribe le Berea le tsona di ka dula 22 e ka stana le Tuti ha ile Mohausi di Mafeng tsona e ka ba 21 le go batla go tshwana le mabane o ntse o hlile o sa tshese hantle naha ya rona ka bophara ha mathela ka maluteng re bona ha catch snack e ka ba 20 mme mo khotlong ya ba 19 ha ba tsa ka 19 ha ile Oxford le wa bata ka 19 mme Simongong ya hlahlama ka 15 ka sa be jalo ka ha ke tlile mabane a re shebela pejana re bona ha menyetla dipula mohlomong ka thotho hanyane o tla tsa sinausane o isa tsa sinanela moqobelo empa re ka bona ha maemo a motjheso ona ntlafala mme ho ntse ho futufutumana jalo ho isa o ka ba tshesa ha re shebile mafelo a beke empa ha re senye taba ya hore monyetla wa hore ho nno be di ya mona le mane ha se le ka morao ho dijo tsa mtshare e ka nna ya etsahala taba eno ka go ke ne tshwara ba se ka teng dati ba se tshwara le tsa mona Nare Mpahama re lebohile haholo ntate sebetsa ha monate le wena ikho montate Mamedi wa phutsalatso ya mo Afrika eo ke monghadi re Thabile Mpahama o theoha hantle di ofising tsa bolepi Lesotho mona mme o re file o utlwile tseo ka di lebellang ka jeno ho ya mafelong a beke Mamedi ke lokela ke mathe ka lebelo ha ke khutla mona ke tla khutla ke se ke tsere mohlophisi e moholo re se re le ka hare ho sitsiketsi sa ke di bona tjena ka ena mohlophisi e moholo wena mo mamedi wa phutsalatso ya mo Afrika skebe wa suta sao sa ditshebeletso le bosebeletsi ba setjhaba mo Afrika FM ke o bona wena dipolelo nyathi hore Basotho ampe ba thuse
Steven lena o re kannete o re mametse a le ka mona ka Lady Brand empa kannete o lla le mme wa mokgotlong ke boetse hape ke a bona le wena Mampinane le tsie le ba bang ba ngata ba o re ntse re tsamaisana tsela ena le bona mo mamedi wa mo Africa ke a gutla Mogala kapa morero wa hao o fetohile nnete kopana le rona ba Express Credit ho etsa kopo ya mokitlane o fumane ditheolelo tsa 25% ho tswala ya mekoloto ho bahlanka ba mmuso ho tla ka mosotho wa heso ka ha nako ya sesolo sena e lekane modinyane nahana fela o ka fumana monyetla wa ho kadima ho fihlela ka 700,000 malodi yeo o tla elefa dikgwedi tse 3 ho isa ho tse 84 o ka etela leqephe la rona la marangrang ho www.expresscredit.co.ls kapa o re letsetse nomorong e sa lefellweng ho 4 Express Credit money when you need it. Mameri ke khutla jalo metsotso e tsheletse hantle ka mora hora ya botshelela kwana male sentse ke na le mohlophisi e moholo mme re serele ka hare ho sitsiketsi sa ke di bona tjena ka ena mohlophisi e moholo mohlophisi e moholo ntate ke la bobedi bekeng ra o amohela re ke rutlwa ho rena ebe ka jeno o di bona jwang Ona le tsampo se ile ka tsona se ke dikolo a ramarang re se solenza le ka atolo deleki ke bo seleki o hlakele bohle ba thatelang ho sikenela se sonto seo se le se bontsha futiso ya mathomo e bala belang bosole ba fetang hara yona e ntsammele le kelello ka matla a maholo sohle di sebeletswa nakong Ini sebagai dalam posisi itu, boleh berkaru akan satu boleh masa, sabuna untuk juga boleh berbeli lebih kenen lo, ya baik jaga lesan hoba, ya jaga lesan hoba resone, nana itu, kerana boleh bukan lah, kata posisi itu, ya betul, ya suluan huisita, usara orang bodoh. Ave a kgutlela hae ke boetse ke gopola kwetliso e matla e leng e etsetswa sehlopha sa twantsho ya bokweta bo hlobetseng se leng se bitswa CTU se leng se kopantse masole le mapolesa a re sotobile bwaneng tsa ho feta security lesotho ke bolebedi ba pele mo jetseng pele ba dikgwebo le mesebetsi ya mmuso da ina ile mo e ka tsela ya sesole a pele go no le bela ba ka dipapadi kotole di ya la fitela le buru le ba kwetisa le bidele o ka be security lesotho le bolelle botsa wa kgwebo le sebetsi e hore kwetliso ya lona e thata fo a le batla ba lebedi ba le shole le dulella le kgolo la batla go kenela kwetliso e be yona e mo tshekela ba le shole ba ka jarang bosebetsi ka nako eo ba ne ba lebela ba sena dithunya empa ba lebelletswe ho thiba mashodu a hlobetseng ke tlisa ditabeng tsena ke ho utlwana rata le lekgolo la batjha ba kenetseng kwetliso kapa ebe ke tlisa ditabeng tsena ke ho utlwana rata le lekgolo a batjha ba kenetseng kwetliso ya sesole matsatsing ana bo ho se go thibetse ba babedi ba rubedi ba hlotse go tswela pele ka lebaka la boimana ha ba babedi ba ipokolola go ya ka setshwantsho sa marangrang sa kwetliso ya sesole e ke buile ka yona tlhaloko ya setsietsi sena le tlhaloso ya mookamedi wa pele wa security lesotho o hlakile hore poso e teng kgwebong ya kwetliso ya sesole
ba Lesotho hore jwale hore na e ke ba ha ke hlakile fela yona ya bona maikutlo ana a dipapisitse le hore ke le ka tsona pele o ba le taba ya mofuta ona kwetliso ya sona ya tsona ena ntle le haeba sephiri se ile sa ipatela maikutlo ana a botsetse a tiiswa ke dipolelo tse ileng tsa hlahella dikgatiso tsa marangrang bekeng fetileng moo mosadi ya neng a itsitsa ofisiri ya lebatowa la bosenyane a ne ka qoqa le bakgabo ka kgiro ena a re mokgethwa wa hae o a hlotse lekunutu la ho kenya batjha sepolotiki kgirong ya jwale ka hore lebatowa ka leng le fane ka batho ba bašwa hape a tiiswa ke dipolelo tse kileng tsa re sesole sa Lesotho se bileng ho hira haholo ho fokotsa tlhokagalo ya mesebetsi batjheng ke dumela ka tiyo hore di etsahala tse makatsang tsena kwetliso ena le sone di lokela ho patisiswa le ho arajwa ka nnete molemong wa ho hlwekisa lefapha lena la bohlokwahadi la setjhaba sa Basotho ena ke lona letsela ya ho elelle re lokisa tsela ya borena ke rapella kgotso ya Jerusalema ke tehela dira tsa Israele le tsa putsana tsweda bodimo a di wasa ka bofofu le ka lepera ka kgopole le ka bokaona o di osolo fatse ba solo fatse Israele le putsana tsweda bodimo ka lebitsana di go ya Israele long life abuti go hatela wa go tsetse long live mohlomphehi mohlophisi e moholo long live ntate shalom alaikum seko alaikum shalom ntate o tswe le Basotho bohle ngwaneso ha o be jwalo mamedi wa phutsalatso ya mo Afrika eo ke mohlomphehi mohlophisi e moholo ka hare ho setsiketsi sa ke di bona tjena o di bona ka tsela eo a di bonang ka teng ha a tsekiswi wena mo mamedi wa mo Afrika empa ntumelle ke mathe ka lebelo ha ile mona mohlomphehi mohlophisi e moholo a se a di bone ke utlwe hore na ebe mme re maketse busa ena o se utlwile jwang le wena o se utlwile ka mo se utlwileng ka teng empa ere ke utlwe hore na ebe ka mona ka ha mofuma kgaola ka ha bo melele na teng ebe mme re maketse busa o se utlwile jwang sa kajeno setsiketsi metsotso e mekae a eso re 13 ka mora hora ya botshelela wena momamedi wa phutsalatso ya mo Afrika mme busa ke a tshepa o ntso phetse hantle mme ha re ke re utlwa hore na ebe sa kajeno o se utlwile jwang Date ke sa kajeno e bua haholo se ntapitse le taba tsena tsa bolebedi e feta le tshebeletso ya dinaha ke sa kajeno se di ile ka sesole sa America seo e reng pele se ba ebe se ka go batho ba le seding hore ba tsebe hore moo ba yang ha se mosebetsi ke mosebetsi ba setjhaba mme taba eno e se e ka le dinaha tse ding tse akgang Lesotho di ka e kopisa ntate e le hore ba tsebe hore sesoleng ha se mosebetsing jwalo ka ha ho ile wa hira batho ba tseba ba ya mosebetsing ba tsebe hore ke moo ba ile ho sebeletsa setjhaba sa ditokelo le ka nnete mme sebetsi se kentse taba ya bolebedi ba tsejana moo teng ho neng bo lebela ka koto le molamo fela ho sena letho leo ba ka itshireletsang ka sona kgahlanong le diketa tse tshwereng dibetsa tse entseng
taba ena ntate e qeteletse e etsa hore mosala a fele mahlo ka mane ka setulong sa Lesotho moo ho nang le banana ba robedi ba ileng ba kgutliswa pele ho kwetliso ka baka la boimana le ba babedi ba itekeletseng ka mabaka a sa tsebisahaleng. Taba eo ntate e re motho sa ipotse hore na a ke seholo sa Lesotho se dira jwang na se dira se ipapisitse le eng. Sebeke gore Mosotho a inahana ka thata a ya a ile ditaba tse tsa sesole haholo a ipapisitse le kgatiso ya lentswe e neng e dikolwa ho marangrang ya mosadi a neng a itsitse hore o sebetsa ofising ya e mong a bakgetha ba ba piseng ka jena moo a neng a re ho itse le batho ba ka nngwe o nkuwe batho ba ba hlano. Mme taba eno e re ho Mosotho a ipotsa hore na e le hore seseleng ho se ho dira bapolitiki kapa ho dira ditsebi tse tsebang hore na ho tlameha ho nkuwe batho ba mofuta ofe na. Taba ena e re seholo sa Lesotho se tlameha ho bona hore se a itlhekisa se ntsha bapolitiki ka hare ho sesole e leng yona taba e qetellang e etsa hore ho nne ho hlahe ditaba tsa mofuta ona tsa bana ba itukollang ka hare ho kwetliso esita le bana ba qetellang e re ha se ba hiruwe le pele ba kena kwetlisong e be ngwana ho na le mathata ho bona. Ha ke tshebetsa le ntate ha ke le bong wa tseba mme Busa re lebohile haholo ka tsela ena eo o se utlwileng ka teng. ke a leboha ntate. Tsatsi le monate mme. Tsatsi le monate ntate. Mamedi wa Putsalatso ya Afrika eo re ke mme re maketse Busa ke mofuputsi wa rona ka qacha snack o se utlwile jwalo he setsiketsi sa kajeno o se utlwile jwalo setsiketsi sa kajeno wena momamedi wa Putsalatso ya Afrika. Mamedi ntubelle ke mathe ka lebelo re nke ntlha e nngwe e hlahlamang. Mo Africa FM ke sa le moya sa go Sotho le bo Kriste bohle ba buang ho sona ba mamedi le ba tsamaisi ba mananeo ba lebeletse bua Sesotho se nepahetseng le ho ela hloko dipehelo tsa bo Kriste e leng thatano tlhomphano le mamellano ka dinako tsohle. Ha o swipe o tap kapa o reka online o ba monyetla wa hapa dimpho tsa beke le beke tse tshwanang le grocery voucher, petrol voucher le e-wallet le dimpho tsa kgwedi le kgwedi. O ka ba mohlodi wa Smart TV yeto la batho ba babedi ka hare ho naha le tjhelete ya boleng ba 10,000 malodi. Re lebohabisa eba karolo ya bahlodi tepa ka karete ya hao ya FNB Visa ka jeno. Tap into greatness le tlisetswa ke FNB Lesotho le Visa. Hemon o keke wa bua ka Bosotho ebe ha o bua ka mo Africa FM. ya yo he halali so ho so mo le tswa ka o tivisi ke di go se ta di so do ke o ke ngwana wa le Mo Africa FM ke Putsalatso e bulela Basotho. ke go ku ha re le bangata re makgolo Sesotho lona ka nepo ha ntse le re batho ba tsene ba senana o bana sona se mo puo se taba le lesu o tlo bua ka sena seo sela jwalo ba le Lesotho ka o beta. baka bogolo ba tsona di le se ka mabitso a marena ka bona e ka ditlhoko Ipapise le mo Africa hona jwale o hodise go nna. Mamedi wa Putsalatso ya Afrika metsotso e leshome metso e robong fela ka mora hora ya bokae ha ise hora ya botshelela ke ne ke re ke nka ntlha engwe mona jwale ke fumana hore mohala ona ha o fumanei wena momamedi wa Putsalatso ya Afrika. Me ha mohala ona o so sa fumanei ke hore momamedi wa Afrika o ka kena nomorong ya 2121 kapa 2121 robong tharo re utlwa hore na ho tseo re seng re o file tsona ebe o ka reng ha o
hlile o kena ho tsona o tla hopola hore re ile ra qoqa jwalo le modulasetulo wa komiti ya dihlodilweng mo re ileng ra buisana le monghadi Motshwane ho tloha moo re buisane jwalo le mme Kamane ka Mokgotlong me re thabile wena momamedi wa mo Afrika ho tloha moo jwale ya ba sitsiketsi sa ke di bona tjena khotso ntate ke ga ngwana rona Constantine Semagini ga ngwana ke dira tsona tsa se ke ya sa ke di bona tjena malome o di ile ka neta ba nna tsa mohlala ka bo ane re wa tswa tsietsi ya Lesotho e ngwendate ko hore ile ke beletsa ka Lebush se sola ga gona se kopantswe le ga dipolitiki e le ntona golo kapa le tona leo a ka le kgathang as Minister of Defense jwala ka ha ile a etsala e etsa tse puso nyana na hona le tjena ntate matikane ya ba o fanda data o nda data o yona Minister of Defense puso nye fitile o rebele tona la tshireletso le tona la tshireletso ntate no ntwe ha puso nye fitile o nda data ba le bona ba ile ba etsa jwala ba isa ditaba tse ho ntate le bona ke a itukola ntate le bona ya ba o di sa ntate mapesela e ba le tona ntate mo sisile yana ona ise botona bono ho ntate mkhosi ke molao wa ba dumella ho etsa jwala ke ba entse phoso molao wa ba dumella ba etsa jwale o tla arola sesole le ga dipolitiki yeo e leng letona la tshireletso jwale gobane ke yena a tlamehang go bona o lokisetsa ntho e nngwe le nngwe go sesole se fumana tšhelete ka parlamenteng ka mane sesole se etse ntho nngwe le nngwe kore ntho nngwe le nngwe e etsa ke ga dipolitiki ka ga go sesole ke kenyana ba thepa e ikemetseng sesole e le sona fela se le bua le ona me ka mona bua se ikarabella go letona ka lefatshe lotlhe le ona South Africa mo sesole se ikarabella go letona mme letona le mfano ke ga dipolitiki ke yana tlamehang go buelela batho bana ka parlamenteng ka mane ka botoneng ka mane ntho e nngwe le e nngwe ga le barangwana fela yela ke tiisena gore teng ga se mosebetsing mono bua ntho e mono tlo sireletswana ke a le bangata mamedi wa phutsalatso ya mo Afrika re hatela pele nna le wena dumela khotso mamedi e re ke fete ke tle ka mona khotso ntate ke tate mango kae Ramadalla Bawazar Tarazu, Ajemo ba Zikwala Omangari Komotar de Afrika Mowa. ntate Mokero ha thusha ntate, mmuso ha o bona hore o kena ditshenyelo tsa ona o bona hore go motserusa mosotheo di ya khuka. Hobane taba ena e se e tsetsemedi, ha e sa lekana go ye. Mme se lekana go sejetswa ke mebuso le ka ditshenyelo tsotlhe tsa tsona. A bo utlwa motho go ntse a itsuwe go tlo kwana di ntse di atela ke tšhelete banna go renta ke tao bitsang di ntse di atela ke tšhelete bolo mo diteng e se ka morero wa monga tsona ga le bantate o kena go buso tate maAfrika khotso ntate ko ya dad ke sa mo khutsi ha mme ha le tsena go dira e sa tsena a tsa go dira ya le go ina e tsa o na ke se a ke mo tsamaisi wa ke sa mo khutsi e le mo se ke sa mo khutsi a bona go ke taba tseo ya se di tswa mme o ke go ka ba o ke go ka ba o le ka ba o ke ka go ile ka le go ke mo ba Level has a fara for is very to be another but both but I just give out to I did study guys I do say at the Mayan that most people go to a party together. I want to say but not by Suga. Charlie Bandaretko. How do you do now? My thing is look at it
Mameri wa putsalatso ya mo Afrika metsotso e mashome a mabedi a metso e mene ka mora hora ya botshelela. Re hatele pele wena mo mamedi wa mo Afrika. Khotso. La deringwane. Kane di je o mega man ka mo khotong tate. Wa tseba ka ba ena butsa e makatsa mme ka di phofolo tsa e o di tshego ya la di tshego di sentse di Obane o sebedisa lentswe e kare. Da deringwane. Obane o sebedisa lentswe e kare. O ba yana buka dira tsa tsona ntse phama ka di ha di phofolo tsa ntse O utlwile mme a reng athe? O utlwile mme a reng? O jela ke ya di phofolo ntse nyolo wa ka mo no e se di ntse ka di tse se di se di Lana ya uta se la di phofolo tsa nda ke tsa nyone di tsewa ha di a utlwa. Oh ntate. Nna ka ne ka thusa ka di phofolo tsa ha ya di a tshwa di utlwe mona go ntse utlwe ya ni. Ba ne di ntsela bona o tsitsa no ba ne ka di phofolo tsa ha thusa nna di phofolo ke le bana le ka di le. Khotso. Go tsamo go tlo mo rena tau. Da dem shasha. Ke tla ka o a dinga. Andade. Ndati. Isle ke buketse shofela ntweng teng tswa go bane. Mmuso wa Afrika Borwa ha ona tokelo wa hanela mme go lokolla dikgomo a di lokollela. Yeno Mohammed yena se ha bana tokelo yi. Ayo ha tokelo yi ba lona ditau. Wale wona wale shukuru wona. Wona o inteng go tsetsana Afrika Borwa ke na eo le fulelo la thaku le molomo le lenteng ha e tshwane le gona ba tsena lona empa boitshwaro ba mmuso le zotsongati wa o hanela diphoofolo go kena ke tloang Afrika Borwa o tlo etsa gore lefelo le kene gobane mafodu a di kenya Afrika Borwa a sena dikolobi le batho ba bang ba tla qetella ba rekileng tsa tse di bona ka mane ba di tshedisa jwalo ka mmedi ya Lesotho le Afrika Borwa e sa sireletseha jwale ho ya mmuso a ikeletsa wa kgutlela mane moo diphoofolo tse tlohang Afrika Borwa di tla ka Lesotho di tla tlohang hantle ke ngaka ke lefa ke nka diphoofolo ke di ya Lesotho ba tlo re senyetsa ntate batho bana ya le bua fela mme ma ntlo ena ka nnete mme ba re ka bi empa ele ba ne fitsa ka le nna tsa ka ke le ke khani Jwale o lokela ho etsa jwang ha hore tabeng e ya hore mama no teng ka moo? o lokela ga batho ba ba mne go botsa ke tsa go Ee. ha ke re di o ikamanya le ntlo ya bona ya tso ya hore ba ga di sketsa tsa go tswa abi ababizo mdino lona le botsima le nna ile ngwe le go itata tso go mtsena di go mo izo ndo go ngakela tse ka go botsa mmatani go tsela gona mona batho bana ha ba le pele suka le ba ba ditele di bobolo ka moya le ka mafura le ka pere tsa rona le ka di go tsa bona mo Andade. fela bele gona ka mane ya supa wa tla mo kana ta utlwe ya se ka nna monna le mo anyana sana e ya le sukule ya Afrika Borwa e botlhoko la o tla utlwa batho ba bone dishaka di kamano tse go ka nnete ntati ka nnete ntwena ke nne ka nnete ya wa ke go ile motho wa mme a di ngabe ke di ganile ka rwalo kwa le mo a ke a di kena di kene le ona le kwa le mo ikela ka go bana tsa matsa nna yo tsa o ditsa le di go ke ba lwa makadigati e batho bana sini ba ditsa ke re bua mo kana Ke a lebanda de mshweshe. Mamedi wa putsalatso ya mo Afrika nna le wena re se re tla kopana le komong ka jeno e re ha le mona metsotso e le 20 a metso e robong tjena ke tle ke bona hore na ke tswa le kae re be lenano lena khutlo la ka jeno e re ke tswe le mona wena mo mamedi wa mo Afrika.
Mamedi wa Putsalatso ya Mo-Afrika ha se kgabola lekgetlo la bobedi selelekela se re nna le wena re entse mosebetsi kajeno mme re se re hlile re lebea kgutlo e kgolo re tla boela re kopana hape lenanong la re ntsha lephola bo isa mme o tla hopola hore lenanong lena ke le o fang ditaba tsa moraorao tsa hole le haufi bohashana le boemo ba lehodimo ka nako e nngwe taba re tshetsetha e le nngwe hore e be e fele bafuputsi ba kajeno ebile le hakwela ditaba la hlophisetswa kgaso ke lona le hakwela ditaba mme o lebetse mo enjalo ke Serametau ke le wa Mokwena wa Mokotedi ha ile mohlomphe mohlophisi e moholo yena momamedi ke Mmesa Mohlwane ya sa fanyeng amehla mme o tla hopola hore ka hare ho lenaneo la rona kajeno re ile ra buisana jwalo le monghadi Moeketsi Motshwane ho tloha mo ra buisana jwalo le mme Mmarethabile Dithakong mme re ne re lokela hore ebe re buisane jwalo le Tate Thabiso Lekitla empa mehala ha e fumanehe e ka nna ya ba ke taba ya marangrang wena momamedi wa Putsalatso ya Mo-Afrika re se re tla bona hore na ebe ha re mo fumane ho ama mananeo bomamedi ha ebe bo monate ba mananeo a tlang ho latela a ena Putsalatso ya Mo-Afrika mme o tla hopola hore setsiketsi sa ke di bona tjena ke le lomolo ka hare ho lenaneo lena ha nna le wena re kopane ka nqane ho hora ya ka mora ditaba tsa hora ya botshelela le halofo ha ebe e tshwe khotso.